Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәеиҭон иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылганы анаука зҽазызкуа аспирантцәа аус рыдулара шымҩаԥгатәу иалацәажәон иахьа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа даҭааит Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра, уи аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Аԥсны Ахада ицын аԥыза-министр Беслан Барцыц, азинхьчаратәи, амчратәи, аекологиатәи усбарҭақәа рханаԥхгаҩцәа. Ари аҳәырԥсарраҿы азин рымаӡамкәа аԥсшьарҭа иаҵанакуа ахыбрақәа рыргылара нап адыркит. Урҭ раанкылара акәын атәыла ахада уахь ицара хықәкыс иамаз. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Адунеи аҿы еицырдыруа Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра иахьаҵанакуа ахыбрақәа рыргылара азин ыҟаӡам, азакәан ала уахәаԥшуазар. Убас шакәугьы, амшын ахықә аҟны аԥсшьарҭа ҩнқәа рыргылара нап адыркит. Урҭ рахьтә акы уажәы ааигәа ауп ихыбны ианалгаз. Атәыла ахада еиликаауан иара аԥшәмацәа азин рызҭаз. Апрокуратура ахадеи аекологиатә усбарҭеи рхаҭарнакцәа ирҳәеит аргылара азин шыҟам ала аԥшәмацәа ргәы рыҽшанырҵахьаз, аха дара аусурақәа аанырымкылеит. Рауль Ҳаџьымба изыхәҭоу аусбарҭақәа ирыдиҵеит ахыбра ргылара ацҵара ҳаԥхьаҟа алмыршара. Никаких дальнейших строительств быть не может. Всё это должно быть прекращено. Люди потратили, сделали, по нашей же вине это всё сделано. Из-за нашего отсутствия надзора надо ставить вопрос о возмещении средств для того, чтобы эти люди в другом месте выделить земли, но ни в коей мере в заповедной зоне не должно быть никакого строения. Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарраҿы амшын ахықәан убасгьы иҟоуп иҵегь идыргылахьоу, мамзаргьы зыргылара иаҿу ахыбрақәеи акаҳуажәырҭақәеи, дара рхыԥхьаӡарагьы маҷӡам. Урҭ зегьы дырҭаан ибеит Аԥсны Ахада. Рауль Ҳаџьымба убасгьы игәеиҭеит аҳәырԥсарра анапхгара зыҩноу ахыбра зеиԥшроу. Араҟа аҩбатәи аихагылаҿы аԥсшьаҩцәа раанҿасырҭа ҟаҵаны ирымоуп. Уи азакәан иахьынӡақәшәо, насгьы ахашәала ахьцо атәы аилкаара апрокуратура аусзуҩцәа рнапы ианиҵеит Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада убасгьы идырбеит амшын ахықәаны иҩаз ашыцқәа ршьапқәа хыҵәҵәаны џьоукы адгьыл арыцқьара ишаҿу ҳаԥхьаҟа ак дыргыларц азы. Рауль Ҳаџьымба дҵаны иқәиргылеит аратәи аусурақәа аанкылазарц. Никаких здесь работ больше не может быть. Как и дальше там по тем, как говорится, объектам, где мы были. Атәыла ахада убасгьы даҭааит иаарласны зыргылара хыркәшахо Пицундатәи ахәыҷбаҳча. Араҟагьы зинда иара аԥхьа џьоукы иҭахкааны хыбрак аргылара иаҿуп. Ақалақь анапхгара ирҳәеит урҭ зинда ишыҟаҵоу азы аусӡбарҭа аӡбамҭа шаднакылахьоу. Рауль Ҳаџьымба убасгьы даҭааит Лӡаа ақыҭа амшын ахықә. Араҟагьы иҟоу апроблемақәа рыӡбашьа иалацәажәеит. Анаҩс Аԥсны Ахада Пицунда имҩаԥигеит аҳәырԥсарра азҵаарақәа ирызкыз аилацәажәара. Иаҳбаз. Аиаша азыҳәан, даараӡа угәы казыжьуа усуп. Аӷа ҳиааин дықәаҳцеит, ҳхы ҳазмиааиӡеит. Ҳа иахьа ҳазҿу иаҵанакуа акы заҵәык ауп, уаҵәтәи аԥсҭазаара, ҳҳәынҭқарра ацәшәаара иазкуп. Издыруеит ишахәҭоу зегь рыла ауааԥсыра рыдгылара, ишаҭаху адгьыл аихшара, уаҩҵас иахьахәҭоу ирызнаган аргылара аҭагылазаашьа роуртә еиԥш, аха закәандарыла иахьабалакгьы ҳәан аргыларақәа имҩаԥысуа, акымзар акы аҳәынҭқарра ԥхьаҟа изго усӡам. Аҳәырԥсарраҿы иҟоу аҭагылазаашьазы ргәаанагарақәа рҳәеит азинхьчаратәи, амчратәи, аекологиатәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи Пицундааи. Если мы сегодня допустим один из этих объектов, узаконим, то наступит эффект домино. Таким образом, мы можем потерять весь заповедник. Надо приостановить. Принимаемые нами решения недостаточные в плане того, что надо на корню пресекать те незаконные строения, которые имеют место быть на территории заповедника и все прилегающие территории. Что касается прокуратуры, одной единственной прокуратурой и с другими правоохранительными органами очень тяжело это сделать, потому что мы в ближайшее время уже мы возбудили два уголовных дела по факту незаконного строительства и по факту вырубки самшита. Этого мало. Что касается строений, мы собрали материалы, передаём в суды. Принимаются решения о незаконном сносе. Три решения уже готово в судах, ещё на очереди у нас пять фактов. Но я вижу, что не все объекты попали в этот список. Надо будет нам доработать всеми имеющимися нами средствами. Хотел бы особое внимание обратить на контролирующие органы, чтобы своевременно информировали прокуратуру. Это касается местных органов власти, это касается руководства заповедника, это касается руководства милиции района, будь то районная, будь то города Пицунда. Что мы принимали участие, входили в этот процесс своевременно. Не тогда, когда это будет уже здание практически оконченное, а с момента его начала построения. Люди, которые строят это без документов, они это строят авральным путём. Как только там появились вот эти вот ямы для дальнейшей заливки бетонов, сразу же были созданы документы. Документы были созданы на первичном этапе сразу же. Вот я хочу увидеть, вот у генерального прокурора как раз таки задача, где эти первичные документы, кто эти первичные документы давал, каким образом вообще все эти разрешительные материалы рождались, если таковые имеются. Вы говорите, что они есть. Значит, наверное, что-то есть. Где-то мы что-то не увидели, те, кто проверяют. Мы столкнулись с тем, что безнаказанность порождает беззаконие. Кроме писанных законов, у нас есть ещё чисто неписанные законы. Ԥсуаҵас уҳәозар, аԥсуара абау? Вот это всё, что мы видим, это не захватчики сделали. Это мы сами делаем сегодня. Должно быть самосознание у всех наших жителей, не только в Пицунде, во всей Абхазии, Рауль Джункович. Если сегодня мы переходим эту красную черту, грош нам цена. Все наши потери, все наши завоевания остаются пустыми. Из этого, Рауль Джункович, сегодня у меня такая большая просьба от всех жителей города Пицунда, чтобы наше собрание опять не оказалось очередным, как бы, знаете, забалтываем ситуацию, как вы говорили нам. Давайте доведём до конца. Не оставим это всё безнаказанно. То, что мы сегодня увидели, это, конечно, удручает. Рауль Джункович, вот здесь уже есть решение суда по детскому саду. Там забор, который построили перед детским садом. В ближайшие дни, как только администрация города будет готова, мы обеспечим и правопорядок. Как будет решение суда, мы все эти решения исполним. Аилацәажәара ихшьаало атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Пицунда Мысратәи аҳәырԥсараҿ иҟоу аҭагылазаашьа аиӷьтәразы изыхәҭоу аусбарҭақәа анапынҵақәа риҭеит. Ещё раз возвращаюсь и говорю о том, что нам нужно чётко определиться, какие бумаги рождались за этот период, кто за этими бумагами стоит. Это дело прокуратуры, и не тяните время. Я спрошу с вас буквально в течение 10 дней. И по результатам этих материалов, я вам даю слово, будут сделаны соответствующие выводы. Кадровые вопросы будут решены. Что касается забора, смета, необходимая для того, чтобы построить этот забор, определена, но в первую очередь по тому участку, где наиболее так активно проходит эта вся работа, в этом году этот забор должен быть сделан. Что касается экологов, я вас услышал, но я, откровенно говоря, вашей работой совершенно недоволен. Задача полностью остановить все эти строительства. Никаких, я ещё раз говорю, ждать судебных решений по этому вопросу не следует. Это незаконное строительство в этой заповедной зоне. Все эти строения подлежат сносу, несмотря, это капитальное или не капитальное. И это под ваш личный контроль, премьер-министр. Далее. Забор забором, но нам надо ещё и другие меры соответствующие предпринять. Это вопросы законодательного характера. Я просил бы и Генеральную прокуратуру в качестве законодательной инициативы, и нашу исполнительную власть вместе проработать и меры, соответствующие по санкциям по отношению к этой категории людей, должны быть другие. Руководители управления нашего лесного хозяйства, вы сделаете соответствующие выводы, вплоть до решения кадровой темы ваших всех здесь находящихся работников, начиная от директора. Аԥсны Ахада Пицундаа убасгьы иреиҳәеит имаҷымкәа апроблемақәа цәырызго аӡҭачаҿы аусурақәа рымҩаԥгара ишалаго Урыстәыла аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа адунеи ачерқьесцәа зегьы иазгәарҭеит амилаҭтә бираҟ амш. Иаҳараӡакгьы уи мҽхакы ҭбаала иазгәарҭеит Ҟарачы-Черқьеск, Адыгатәыла, Ҟабарда-Балкариа. Ари арыцхә аҳаҭыр азы еиҿыркаауеит ҽыла ахәмаррақәа, акәашарақәа, аспорттә еицлабрақәа уҳәа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа жәпакы. Гәдоуҭатәи 17-тәи алхратә ҭыԥ хадаҿы алхрақәа рымҩаԥгара аламҭалаз Аԥсуа телехәаԥшраҿы акандидатцәа аефиртә аамҭа еиҟараны ирыҭахоит. Убри инаҷыданы, акандидатцыԥхьаӡа ахәԥса зыхшәаатәу 15 минуҭтәи аиҿцәажәарахь инаԥхьахоит. Иара убас акандидатцәа ирызку ахәԥса зыхшәаатәу 20 минуҭ рҿынӡа иҟоу анҵамҭа ашьҭра азин рымоуп. Минуҭктәи аамҭа 100 мааҭ ахшәаатәуп. Аԥсшьара мшқәа рзы иҟаз амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Аҟәа ақалақь аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҭырҵаауан иахьа ҳкорреспондентцәа. Аҳҭнықалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа иаразнак амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аусурақәа нап дыркит. Амҩадуқәа ирымариашаны игылаз аҵлақәа 20 рҟынӡа ыҵнажәжәеит. Уи иахҟьаны автомашьынақәа рныҟәара ана-ара иаанкылан. Уажәы акоммуналтә усбарҭахь иаҵанакуа наплакқәа аус руеит амҩақәа ррыцқьара азыҳәан. Аусурақәа имҩаԥаҳго хымш ҵуеит, абри аԥша иҳалалаз хәыҷык аԥырхага ҳзаанаҵеит, иацы Кодорское шоссе ҳаҿын, иахьа Гәымсқаиа ҳаҿуп, нас ҳалагозар акәхап, иҵегь апаркқәа рацәаны аԥхасҭа ҟарҵеит, убри ҳаҿуп аусура. Ара ДРСУ, Кодорское шоссе иаҿуп, Зелёное хозяйство, абас зегьы аусура ҳаҿуп хымш раахижьҭеи. Ишаадыруа еиԥш, аԥсшьара мшқәа раан иҟалаз амшцәгьақәа ирыхҟьаны имаҷымкәа ауааԥсыра еиуеиԥшым аԥхасҭақәа рнаҭеит. Аҟәа ақалақь Ажәытә ҳабла ҿыц аҟны игылоу аҩнқәеи адәқьанқәеи иасыз аԥшатлакә рхыбқәа рыхнахит. Макьаназы урҭ рсиа аиқәыршәара иаҿуп. Амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа, аԥша ӷәӷәа иасыз, иаҳарак изԥырхагахаз абри ахатәы ҩынқәа роуп. Ҳара аҩнусбарҭақәа ираҳҭеит адҵа иаҳзыҟарҵарц аҩнқәа зхыбқәа амнахыз рсиақәа. Нас усҟарагьы ирацәаны иаҳмоуӡеит. Абас еидкыланы ҳахәаԥшуазар, ишызбо ала, абас 10-ҟа ҩноуп иҳарҭаз. Аҳҭнықалақь анхарҭатә усбарҭаҟны изларҳәаз ала, лассы имҩаԥыргоит агәаҭарақәа иуашәшәыроу аҵлақәа хыҵәҵәаны рықәгаразы. Наала Қаҩԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа ҳреспубликаҿы инарҭбааны иазгәарҭоит Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра. Абри рыцхә инадҳәаланы, иҟамзар ҟалап жәлар рыбзиабара иаԥсахаз аҟаза изкны раионцыԥхьаӡа усмҩаԥгатә ахьеиҿкаам. Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥгаз ахәылԥаз аҟынтә ҳкорреспондент Енвер Арџьениа ианҵамҭа. Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аҿы еиҵагылоу абиԥара рааӡараҿы атрадициа биақәа амоуп. Ианакәызаалакгьы раҵараиурҭаҟны ахшыҩзышьҭра ҷыда аман амилаҭтә культуреи аҭоурыхи рӡыргараҿы зџьабаа дуу ауааԥсыра ирыдҳәалоу арыцхәқәа рызгәаҭара. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра аламҭалаз, ари аҵараиурҭаҟны классцыԥхьаӡа уи ирҿиамҭақәеи инысымҩеи ирызкны ашкол ахьыныҩнало ацәыргақәҵа еиҿыркааит. Жәлар рпоет ииубилеи азгәаҭара хацыркын Баграт Шьынқәба изкыз авидеонҵамҭа ала. Шьарда аамҭа дыҟоуп ҳгәадура, ҳпоет, абри акәын ахәылԥаз ахшыҩҵак хада. Ус баша хыхь-хыхьлатәи ажәала мацара акәымкәа, апоет инысымҩа аарԥшын ҟазара ҳаракыла иқәыргылаз асценкақәа рыла. Иҳәатәуп Баграт Шьынқәба ииубилеи азкны ахәылԥазқәа шымҩаԥго, насгьы ишымҩаԥысуа араион егьырҭ ашколқәа рҟынгьы. Ашколцыԥхьаӡа, ақалақь ашколқәагьы, иара убас ақыҭақәа рҿгьы ҳахьрылоу, иахьгәаҳҭо зегьы рхатәы план рымоуп, уи аплан иақәнаҟәаны еиуеиԥшым аусқәа мҩаԥыргоит. Уи ахәыҷқәа ирнаҭоит ирацәаӡаны, уи ражәаҳәа арҭбаауеит, рдунеихәаԥшра, иара убасгьы еиҳа иазыҳаҵҳаҵуеит абри аԥсуа литература, уи агәыбылра шьҭырхуеит, ахатәы бызшәа, ҳәарада, иара Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәагьы иаҳа гәыблыра ркуеит. Ахәылԥаз аиҿкаараҿ ирылдыршаз даара ирацәоуп арҵаҩцәа Марина Нанбаи Марина Џьыкырбеи. Урҭ иааидкыланы ари ашкол аҟны аус зуа арҵаҩцәа ирыбзоуроуп абраҟа иҭоу ахәыҷқәа аԥсышәа цқьала иахьцәажәо, ҳмилаҭтә литература ахь ирымоу абзиабара. Ашықәс ҳаҭалеижьҭеи Баграт Шьынқәба ииубилеи иазку аусумҭақәа рацәаны имҩаԥаҳгахьеит. Классцыԥхьаӡа акласс сааҭқәа мҩаԥыргахьеит. Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа ирылхны асахьақәа ҭырхит, аҭӡы газеҭқәа классцыԥхьаӡа иҟарҵеит. Уажәы иааидкыланы азеиԥш Баграт Шьынқәба ииубилеи азкны ахәылԥаз ҳаман. Абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа, ииашаны ахәыҷқәа рбызшәа арбеиуеит, рхатәы бызшәа абзиабара днарҵоит, рмилаҭтә хдырра знарҳауеит. Ирыԥхьалароуп зегьы Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа, урҭ иаҳдырҵо, иаҳаилдыркаауа рацәоуп. О, бара уа инеиуа бкофта шкәакәа зшәу, о, бара уа инеиуа бкофта шкәакәа зшәу, сымш боума сзыргәаҭеиуа, мамзар аҽаӡәу? Арахь баԥши, ахцәыԥка. Сааҭки бжаки инареиҳаны ицоз ахәылԥаз убас еиҿкаан амц ԥыруазар иуаҳаратәы азал аҟны аҭынчра. Ахәыҷқәа инарыгӡон жәлар рпоет иажәеинраалақәа ирылхыз ашәақәа, еиҭарҳәон урҭ риишьа шыҟалаз. Иазгәаҭатәуп ари ахәылԥаз ишалахәыз араион егьырҭ ашколқәа рнапхгаҩцәеи рырҵаҩцәеи. Гәдоуҭатәи актәи ашкол еиҿыркааз, аиҳабыра еиҿнакааз, ахәыҷқәа еиҿыркааз ахәылԥаз иахьа ҳалахәын. Ахәыҷқәа иахьа абра аҟыбаҩ бзиа аадырԥшит, ражәаҳәа цқьаны, ажәеинраала раԥхьашьоума, рықәгылашьоума, Баграт Шьынқәба дуӡӡа иажәеинраалақәа ирылхны, амузыка аԥҵаны ашәақәа роума, иахьа иаҳдырбаз даараӡа агәахәара ду ҳанаҭеит. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа маҷымкәа иазгәаҭоуп ақалақь аҟны еиԥш, араион егьырҭ ақыҭақәа зегьы рҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иааны иҟоу аҟазараҭҵааҩы, Адыгатәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Алла Соколова иахьа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҵарауааи аспирантцәеи рзы имҩаԥылгеит аиԥылара. Алла Соколова лықәгылара еихшан ҩ-хәҭакны. Актәи аҿы дазааҭгылеит иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылганы анаука зҽазызкуа аспирантцәа аус рыдулара шымҩаԥгатәу атәы. Урҭ рдыррақәа реизырҳараҿы иарбан цхыраароу ирыҭатәу. Аҩбатәи ахәҭа азкын амузыкатә культура. Аҭҵаарадырреи акультуреи адгылара рыҭаразы Аԥсуа-аурыс фонд иҟанаҵаз аԥшьгаралоуп ари аҩыза аиԥылара шеиҿкаахаз. Апрофессор, аҟазараҭҵааҩы Алла Соколова ҩымшуп Аԥсны алекциақәа дрыԥхьоижьҭеи. Лара хықәкыла дазааҭгылоит аԥсуааи адыгааи рмузыкатә культура аиԥшымзаара. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы акәзар, лара еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы аспирантура иҭоу астудентцәа рзыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа атәы, уи напхгара азызуа, арҵаҩы иду аҭакԥхықәра уҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит. Аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа реиҿкаара акраҵанакуеит, иаҳнардыруа маҷым ҳәа азгәеиҭеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Хықәкыс иҟоуп аԥхьаҟа аус еицҵара, избанзар еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ыҟоуп, акультура ҳәаақәа ҭбаауп, акультура ҳәаақәа аҭбаара аҟынтә аԥсуаа рыхәҭалоуп, даҽа жәларык рышьақәгылашьа атәы ануҳәо, ирзааигәоу ешьарала, доуҳала ирзааигәоу атәы аурԥшыроуп. Аҟазараҭҵааҩы Алла Соколова дазааҭгылеит иара убас аԥсуааи адыгааи рмузыкатә культура аиԥшымзаара атәы. Еизаз идырбан еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы рхы иадырхәо амузыкатә инструментқәа, иара убасгьы иарҳәан акәашаратә мелодиақәагьы. Аиԥылара иалахәыз аҵарауааи аспирантцәеи гәахәара дула ирыдыркылеит ари аусмҩаԥгатә. Ҳара ҵара зҳарҵо ауниверситет аҟны уи иазыҟаҳҵароуп раԥхьаҟа иҵарауаҩхар зҭаху, аспирантура иҭоу, убырҭгьы дара рхаҭақәагьы рхы аус адырулоит, аха дара реиҳагьы еиҳау аҭакԥхықәра ҳара иҳадлоит. Иахьа иҳалҳәоз, сара сгәаныла, абра итәаз зегьы аҿарацәа рацәаҩны иҟан, Анцәа иџьшьаны, даара ргәаҿы инеит ҳәа сгәы иаанагоит, хәыҷыкгьы иазнархәыцп ҳәа сгәы иаанагоит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иажәақәа рыла иазгәаҭоуп жәларбжьаратәи аконференциақәа еиуеиԥшым атемақәа рыла амҩаԥгара. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа атәыла, мамзаргьы аџьынџь ҳҳәап убыс еиԥш, афольклораҿ, асахьаркыратә литератураҿы, ауаҩытәыҩса ихәыцраҿы, аҟазараҿы иааннакыло ҭыԥ иаҳҳәап уажәы, ҳаргьы, адыгақәа, мамзаргьы зеиԥшла Нхыҵ Кавказ инхо лахьынҵак ҳаман, амҳаџьырра иазку ара, амшын нарцә инхо ҳашьцәа уи атема шышьҭырхуа, ишахәаԥшуа. Аиԥылара ахыркәшамҭазы аҟазараҭҵааҩы Алла Соколова ажәалагала ҟалҵеит аԥхьаҟа аусеицуразы амҩақәа шазылхтәу. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны ахатәы бызшәала еиқәыршәаз аԥсуа тест ахаҭара азҵаара аӡыргара мҩаԥган Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет аҟны. Ажәабжь ацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Аԥсуа тест ахаҭара азҵаара ҩышықәса инарзынаԥшуа аус адырулон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет иаҵанакуа аԥсихологтә центр аусзуҩцәа. Атест аиқәыршәара аамҭак азы ҩ-бызшәак рыла имҩаԥысуан. Аурыс авторс дамоуп уи ацентр напхгара азҭо Сергеи Пустовалов. Аԥсуа вариант еицаԥырҵеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа, апрофессор Алықьса Касланӡиа, Стелла Адлеиԥҳа, Манана Шьоуаԥҳа, Хамида Кетиаԥҳа. Асеминар иалахәын Аҟәа ақалақь школқәа рҿы аус зуа аԥсихологцәа. Аԥсуа тест ахаҭара азҵаара автор Сергеи Пустовалов иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу атест аиқәыршәара хацдыркаанӡа имҩаԥган имаҷымкәа аҭҵаарақәа. Атест еиқәыршәоуп аԥсуа милаҭ аҷыдарақәа шьаҭас иаҭаны, ишьақәгылоуп 176 зҵаара рыла. Уаанӡа Аҟәа араион ашколқәа рҿы аԥсихологцәа рхы иадырхәоз атестқәа еиуеиԥшым абызшәақәа рҟынтә еиҭагазҭгьы, уажәшьҭа дара ирымоуп алшара ахатәы бызшәала еиқәыршәоу атестқәа аус рыдулара. Аԥсышәала еиқәыршәоу атест русура акыр иарманшәалоит ҳәа рыԥхьаӡоит ҳзыҿцәажәаз аԥсихологцәа. Аԥсышәала, абри атест аԥсышәала еиҭагоу аусураҿы иаҳзыманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ҳара ҳҟазшьа, ҳҵасқәа ирықәшәо, ирнаало, ишьақәыргылоуп. Аусураҿы иаҳа иманшәалахоит, аиҭагара уҭаххаӡом, аурыс аҟынтәи ԥсышәала иаҳа алҵшәақәагьы бзиахоит, иаҳа иҳахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп атест шеиҿкаау 14 шықәса ирҭысхьоу ахәыҷқәа рыҩныҵҟатәи рдунеихәаԥшышьа аанарԥшыртә еиԥш. Иҟалоит убас ахәыҷқәа ргәалаҟазаара изыхҟьаз узымдыруа аҽанаԥсахуа, уи зыдҳәалоу аилкаара ануадаҩу. Уи азын ихымԥадатәиуп аамҭа-аамҭала ганрацәала аҵаҩцәа рҟазшьақәа аазырԥшуа атестқәа рымҩаԥгара ҳәа азырыԥхьаӡоит аԥсихологцәа. Аԥсихологцәа асеминар рзеиҿыркааит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи аминистрреи Аҟәа ақалақь аҵарадырра аусбарҭеи. Зегьы ҳалахәхартә аҭагылазаашьа ахьҳамоу ҳара ҳзын уи даараӡа крызҵазкуа усуп, ҳусураҿы даара иҳахәоит, аԥсуа бызшәала еиҭаганы ацхыраара ахьҳарҭаз, имарианы ирызнагара алшахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Атест аԥҵаҩцәа агәҭакыс ирымоуп уи аинтернет аҭаҵара, изҭаху рхы иадырхәаразы, агәыӷрагь рымоуп алҵшәа бзиақәа аанарԥшып ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аиаша хаҵаратә дин ныҟәызго ақьырсианцәа иазгәарҭеит зыдунеи зыԥсахыз ргәаларшәара амш. Ауахәамақәа зегьы рҿы имҩаԥысит Анцәа имҵаныҳәарақәа. Ари амш азы анышәынҭрақәа ирҭааит, иадыркит ацәашьқәа. Алахьеиқәҵареи агәырӷьареи зцу амш мшаԥныҳәа иашьҭанеиуа ажәбатәи амш азы аиаша хаҵаратә дин ныҟәызго ақьырсианцәа иазгәарҭоит Радоница ҳәа изышьҭоу, зыдунеи зыԥсахыз аныргәаладыршәо амш. Иуҳәар ауеит, ари зыԥсҭазаара иалҵхьоу рымшаԥ ауп ҳәа. Иахьа Аԥсны ауахәама хадаҿы Абба Сариан иҳацәцахьоу ирызку Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥигеит. Ауахәама узыҩнамло иҭәын, Анцәа дхазҵо рҽаладырхәит аныҳәара. Традициала уи анаҩс ақьырсианцәа ирыцәцахьоу руацәеи рҭынхацәеи анышә иахьамадоу инеины ацәашьқәа дыркуеит, еилдыргоит, Анцәа имҵаныҳәоит. Мы поминаем усопших. Мы тоже, конечно, не бог знает когда, каждому написано, когда мы умрём и тоже попадём. Кто что заработал. Ари амш азы аиаша хаҵаҩцәа қьырса игылара иадҳәалоу агәырӷьара иԥсхьоу ирыцеиҩыршоит. Абба Сариан ишазгәеиҭаз ала, ари аныҳәа ақьырсианцәа иазгәарҭоит жәытәнатә аахыс анышәынҭрақәа рҿы инеины. Ажәлар рыбжьара ари амш ани аби рымшны иԥхьаӡоуп. Аиаша хаҵаратә дунеи аҿы ари аныҳәа ажәа агәырӷьара иадҳәалоуп, избанзар уи иазкуп аԥсҭазаара аԥсра ахь аиааиуа. Аԥсрала аԥсра иааит. Адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара иҭеит. Абри ҳара ҳазыԥшу, абри иара ихаҳҵо, абри иара икыдырҵаз, икыдырхыз, игылаз ахымш азы. Убри иаҩызоуп иахьатәи амш, абри агылара. Абра ишьҭақәоу ҳазыԥшуп ҳара аԥсцәа игылара, ргылара аныҟало. Абри ихазҵо изаҳа, ихазымҵо изаҳа. Абра иахьатәи аевангелие ианыз ихазҵо иқәыӡбхо, иқәӡбхаӡоуп. Ихазҵо уи абзазара дақәшәоит. Ихазымҵо иоуп агәнаҳара иақәшәо. Абри ахаҵара, ари Христос иара дышынцәаҵәҟьаз, аԥсра шнихыз, абри ихазҵо, аԥсҭазаара, абри зегьы ихаҳҵо, ихазымҵогьы ихарҵо, ицәгьазгьы, имцәгьазгьы аишәа ҭәуп ҳәа иану, абри Иуан ахьтәы ииҳәо ажәақәа ҳрызхәыцны, ари даараӡа ауаҩы ихәмаргәышьа ахәшәы изышьҭра аҭахуп. Абри иану аԥсшәа ҩра иҟоу аԥсра зқәым, ацқьа анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа аԥсра зқәым ҳрыцҳашьа ҳара. Абри ажәақәа ҳрызхәыцуа аҵакы еилаҳкаауа ихаҳҵо Анцәа иҟаиҵааит. Ақьырсиантә хдырреи аҵареи гәыцәс иамоуп ауаҩы ихаҭа ибзоураны аԥсра амҩа иқәлара, аха ҳазшаз даҽазныкгьы уи дицхраауеит, зхәыҷқәа иреиҷаҳауа анцәа урҭ ахааназ инижьуам, аха дара иҳәатәы харҵо ихарымҵо, уи дарбанызаалак иус ауп. Сима Аргәын, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҿар арра амаҵурахьы рнаԥхьара нап аркуп. Абри азы адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Арратә комиссар инапы ианҵоуп апрели ииуни мзақәа рзы 18 инадыркны 27 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аҿар арра рнаԥхьара. Уажә ишәыдаагало анҵамҭа Аҟәа ақалақь аҿы Арӡынбеи Титовеи рымҩадуқәа рҿы инхо ауааԥсыра зыргәамҵуа иазкуп. Аҩнқәа ирыҩнало ацрыҵқәеи ашҭа узықәымло уи афҩы бааԥс, ӡынгьы-ԥхынгьы инарҵәашьа змам акәыбрақәа. Аҟәа ақалақь Титовеи Арӡынбеи рымҩадуқәа рҟны инхо ауааԥсыра уи закәу бзианы ирдыруеит. Избан акәзар, уажәшьҭа хышықәса иреиҳауп ари азҵаара аӡбара рҽазыршәоижьҭеи, аха макьана илҵшәаданы иаанхоит. Аӡы аахыҵит, ҳашҭахь иҭалоуп, бзиала шәаабеит ҳәа ҳамаӡам. Иҟазар, ԥсыхәа ыҟазар, абааԥсы, ҳрыхәоит ҳаиҳабыра, абра афҩы мго ҳаулица аҟны абри ҟарҵааит. Амш ԥхын ашоура аныҟало, ари ҳаҭ убжьаразгьы дзыбжьалаӡом. Араҟа инхоит 100 ҭаацәарак инареиҳаны, дара изныкымкәа арзаҳалқәа рыҩхьеит аҩнусбарҭақәа рахь, аха иахьа уажәраанӡа ацхыраара рмоуцт. Анхацәа иаҳзеиҭарҳәоит рхатәы мчқәа рыла ари аус шырзымӡбо. Иазгәаҭатәуп араҟа аӡы аҩаӡара еснагь ишеиԥшым, амшцәгьақәа раан уи шьҭыҵӡоит, ашҭақәа ирықәлоит, аҩнқәа ирыҵалоит. Уи иахҟьаны ҩнқәак рҿы аҭыӡқәа аԥхасҭахара иалагеит, адәахьы акәзар, ашьых кыдбганы илеиуеит. Ауааԥсыра ирҳәоит уи аҭагылазаашьа ргәы шыԥнаҵәаз. Ас иҟоижьҭеи хԥа-ԥшьба шықәса ҵуеит, аха абыржә зынӡа абас шьурҭ ицаӡом аӡы. Шьурҭ иҭәны иҟоуп. Иаагеит, ҳрыԥхьеит, иааит, хәыҷык дрыцқьазшәа руит, еиҭа ҳрыԥхьеит, еиҭа ицеит, ҟаҵашьа ҳамам рҳәеит, анасосқәа аус руӡом рҳәеит. Џьара ԥсыхәак амазар, ауаа рыцҳауп, ажәлар, азаявлениақәа ҩны зехьынџьара иалааӡахьеит. Ажәлар инхогь рыцҳауп, ахәыҷқәа ыҟоуп, аӡҟыцәа ыҟоуп, аԥхын ҟалоит, асасцәа ҟалоит, приезжий ҟалоит. Иабааиуа, иабацо? Ҳаргьы нас абра ҳанхоит. Аҩнқәа ирыҩналом аҭагылазаашьа. Абри иҩными нас абра ҳахьуагьы. Ари ара уажәы, ара иҩналоит, аха аҩны абаниа ана узымнеиуазар, арахь узымнеиуазар, изаҳҭаху ирҩыза анхара? Цхыраарак ҳҭахуп. Анхацәа ражәақәа рыла, аӡыканал имҩаԥнаго аусурақәа рышьҭахь мчыбжьык аҟара аӡы ашҭа иқәлаӡом, анаҩс еиҭацәырҵуеит. Ирҳәоит ари аҵеиџьқәа аартны аӡәгьы ишгәеимҭац. Аӡыканал аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ари амҩаду апроблемақәа мышкыла иузыӡбаӡом. Абри Черноморэнерго уаҵәы алашара дырцәоит ҳнасоснықәа рҟны. Гәымсҭа зегьы Сухум-2 подстанциа алашара ырцәан иҟалоит. Убри ҳхы иархәаны, абри аколлектор, аканализациа аколлектори аколодецқәеи, ҳбригада, аканализаторщикцәа рбригада иҭаланы, аколодец иҭаланы, амни агәам етаж иҭыганы идрыцқьоит. Убри ауп, убри иахәоит. Ари аҭагылазаашьа ыҟан, акрыҵоит иҟалеижьҭеи, аха иаауан, идрыцқьошәа ҟарҵон, егьиун, аха абас капитально зынӡа иаанкылан аӡы аӡәгьы имрыцқьаӡеит, 25 шықәса ҵуеит абра, уажәшьҭа аӡәгьы имрыцқьеижьҭеи ҟала. Мираб Анқәаб иажәақәа рыла, ари азҵаара комплексла иазнеитәуп, убас шакәугьы, араҟа аусурақәа нап дыркхоит. Зариа Смыр, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә унитартә наплакы аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, уаха асааҭ 12 инаркны уаҵәы асааҭ 10-нӡа Ажәытә Ҳаблеи, Виема араиони, ақалақь агәаны, иара убас аҳаракыратә ҭыԥқәеи рҿы аӡырыжәтә аанкылахоит. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит иԥхоу аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы. Ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша аласра еизадоуп, секундк ала аласра 3-5 10 метр. Аҳауақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла 2 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 5 градуск, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 3 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 5 градуск, ҽынла 16 градуск, Гәылрыԥшь уахынла 5 градуск, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 6 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, Пицунда уахынла 5 градуск, ҽынла 16 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 5 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Афон Ҿыц уахынла 7 градуск, ҽынла 10 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 17 градус, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, шәыԥсы шәшьала, шәжьақәыӷәӷәара лассы-лассы игәашәҭала, избанзар, уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәабзиаз, ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.